Pre 10-ak i više godina beše jedan mnogo dobar kafić u Innsbrucku. U njega izlaziše i mladi i malo stariji, i mali i veliki, i mršavi i malo puniji, i ćelavi i tršavi. Svi su se tu uglavnom poznavali, ali se nisu dobro znali. A za sve one kojima je druženja bilo malo, pošto u to vreme nije bio ni internet toliko rasprostranjen, ni Facebook, neko od pametnih ljudi, hvala im, napravio je prestiž chat, da bi svi oni koji su bili usamljeni tu dolazili i možda se upoznali. I tu dolaziše mnogi. Bila je tu i Bosanka, i Đuka, i Drekavac, i Malena, i Tesla, i Lenovo, i Šmeker. Svi su uglavnom dolazili i pričali su pomalo, ali odlazili. Ali Šmeker i Đuka bili su uporni. Dugo su pričali. Često su znali da ostanu do kasnu noć, a neretko je bilo da je on sa čata odlazio direktno na posao, a on u školu. Čekali su trenutak kada će uživo da se upoznaju. Nestrpljenje i uzbuđenje kada je Šmeker trebao da upozna Đuku. I u tom trenutku kada su se upoznali, sam Šmeker, da je mogao da bira, ne bi mogao takvu da je napravi, baš kao stvorenu za njega. I shvatio je da svoju Đuku želi čitav život pored sebe. Međutim, kako svuda, ima u svakom dobru pomalo i loših stvari, a kako je u današnjem vremenu veoma, da ne kažem jako važno šta si, a ne ko si, tako su malo i Šmeker i Đuka bili zbunjeni, uplašeni i nesigurni. Kratko su se udaljili. Međutim, posle kratkog vremena vidjeli su da je njima jako važno ko su, a ne šta su. I tako ponovo su se sastali i od tog trenutka kada su se ponovo sastali, Šmeker je postao šećer, a Đuka medeno. I naravno, kad se šećer i medeno sjedine, šta ispadne? Ispadne jedna mala karamelica, slatka Valentinica. Od tog trenutka shvatili su da moraju zajedno napred. Trebalo je puno vremena da se sve to uskladi i nađe vrijeme. Planirali su, gledali su da konačno budu jedna porodica, zajedno sa Nemanjom i Valentinom, da konačno i Medeno nosi jedno prezime i da svi budu jedna prava porodica. Izdržali smo, izdržat ćemo i samo tako napred. Medeno, volim te. Šmekeru, šećeru moj, upoznali smo se na stvarno neobičan način. Kao što kažeš, nismo znali ko smo i šta smo, ali znali smo šta želimo. Uz ovih 10 godina imali smo dosta visokih, a i niskih padova. Uz cijelo to vrijeme uvijek si bio tu uz mene kad mi je bilo i najteže. Nikad me nisi pustao. Uvijek si mi davao nadu i život. Da je sve ljepota. Zračio si jednostavno tvojom dobrotom. Od tog dana kad sam te upoznala i pismeno, a ne samo ovako, znala sam, srce si mi uzeo. Želim da ostarimo zajedno. Želim da imamo još ovakih medenjaka, pa koliko nam Bog dadne. Šećeru, volim te.
Ljiljana, da li vi stupate u brak dobrovoljno sa ovdje prisutnim Radišom Mihajlovićem? Da! Radiša, da li vi stupate u brak dobrovoljno sa ovdje prisutnom Ljiljanom Begić? Da.